여러분, 클래스 합창단과 함께 할 수 있다는 게 너무 감사합니다. Realmente estoy muy agradecido que podemos hacer juntamente con el coro. Gracias. Así, por el pasado año solo miramos por videos. Realmente es de gran agradecimiento que podemos verlo en vivo. El pianista Park Soo-bin va a hacer Mozart, Pequeñas Estrellas, va a tocar. En trompeta solo, Han Seok-kyo. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. 예, 트럼펫을 통해서 Por medio de la trompeta, creo que se transmite ese gran amor de Dios. 예, 이제 사중창입니다. Ahora será un cuarteto, Dios hace el camino y la gracia de Dios. 여러분, 그라시아 합창단 큰 박수로 맞이해 주시면 감사하겠습니다. Sería bueno que podamos recibir con un fuerte aplauso al coro Gracias. Good morning, everyone. Hola a todos. Soy el tenor Julio González del Coro Gracias. Esta palabra nos ha venido predicando el pastor Oxupar. La sirvienta, la cautiva del general Naamán, no sabía por qué tenía que vivir como cautiva o por qué tenía que pasar por esa dificultad. Pero un día Dios le dio un corazón nuevo y se encontró el general Naamán con Eliseo, y cuando se encuentre y es sanado, será muy feliz. Toda dificultad es solucionada mediante la gracia de Dios. Yo también, sin saber por qué me permitía muchas dificultades en mi vida, pero pude descubrir que esas dificultades fue amor de Dios para mi vida. Hoy quisiera alabar a Dios por su gracia. Muchas gracias. 저녁에 오시면 좀 더 멋진 Si llegan a la noche, van a poder escuchar otras presentaciones maravillosas. Esta es la hora más preciosa. El pastor Ock Soo Park, fundador de la EYF y de la Misión Buenas Nuevas, nos va a impartir la palabra. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. Hola a todos. Realmente es una hora muy feliz. La música es muy buena, ¿no es así? Así creo que ustedes no saben qué hacer por el gozo que tienen. Así, la mayoría vivo junto con el coro Gracia, por lo general. Pero por más que escuche, muchas veces nunca me canso. Qarjkarakti. Lucas capítulo 10, uk liyt'añäni. Wali, wali kusawa coordinapxaraktxa. Lucas capítulo 10, versículo 30-twa qalltax. Lucas capítulo 10, versículo 30. Mä jaqiwa maq'antana, ukawa mistusinkäna Jericókar, ukaru lunthatampi jikiswayi, ukatwa nuwjawapxi, ukatxa niya jiwirjamäxänwa. Ukatxa maqanirakiw mä sacerdote, ukat thakinxa, ukatxa uñjasinxa, saraq ratukiw pasawaxaraki. Ukhamaraki mä levitaw mä qaqaskaraki, uk uñjasinxa, ukatxa wiltat pasawaxarakiwa. Pero mä samaritanowa thakinkas saraskänxa, uk uñjasinxa, uka jupaxa kachasiwayarakiwa. Ukatxa qullawayiwa, aceitempi warxatawayi, vinomp uchxatawayi, ukatxa asnoparus apxatawayxarakiwa, ukatxa apxarakiwa misionero, ukat cuidawaskarakixa. Qhipurusti pä denario apsusiwayi, ukatxa misionero churawayaraki, cuidarapita, ukatxa kuntikaskat ukxa nayax pagarapxämawa, kunasti kutt'ankä ukhapaxäma. Khitisa aka kimsanitxa, prójimo ukaspaxa, khititixa lunthata ukaru. Khititixa uski misericordia ukaw. Jesucristox sarakiwa, jumaxa ukham luram sasiw. Ukhakama liyt'awaytanxa. Kunasatix nanakax jiwasax liyt'ktäna Biblia ukkhaxa. Historiajamakwa jiwasaxa uñjaraktanxa. Kunasatixa profundamente Biblia jikxatktan ukkhaxa. Nayaxa aka palabranak manifestañapan yätwa, transmitirakiñapanwa aka chuymax. Mäk'it liyt'asinxa aka Bibliaxa. Ukkhax uñjsnawa kunjamatixa aka chuymanakapax kunjamas panqari chuymanakapanxa. Aka jiwasan chuymasanxa, jiwasax uñjtanwa walja jaqinakawa engañataxa, diablompiw engañataxa. Nayaxa pastorätwa, walja maranakawa trabajawayta aka obra del Señor ukanxa. Mä apasipkayätwa retiro. Mä warmiw, tawaq warmiwa, jak'achasinitu. Uka warmixa, wali sufriskän uka warmixa. Aka jaqisti, casarasitänwa. Kunastix casaraski ukhatpachwa chachapaxa nuwjawayi. Mä urusti. Uka warmix wali educatänwa, wali estudiarakitänaxa. Kunastix chachapax jutkän utapar ukkhaxa. Ukkhax Wal asxarasinxa, porque chachapurin ukkhax nuwxanipxaniw. Ukatxa wal usuna chuymapas ukatxa. Kunjamasa aka warmix. Jupax mistunaway utapata. Kunjamatix mistunaway utapatxa, janiw qullqinïkänti, ukat lunthatasïnwa, k'arisirakïnwa. Walja maldadanakrak lurarakïnxa. Kunartixa parlkän uka Valencia, janiw seguronïkänti. Niya jak'achasxänwa uka enfermo mental ukhama. No sé kunjamatxay jupa purinchi uka retiroruxa, nayaxistwa juparu. Aka arumasti, jumax ist'am palabra de Dios. Jumax janipi kunats pienskätat wal ikim. Jumax sula ikik ikim. Ukatwa sarawayxi. Uka retironxa, ukankapkayät ukkhaxa. Jupax sarxiwa, utaparu, habitacionaparu, ukat qhipüruw kutt'ani. Ikiñaxa wal importantewa. Aunque mä jaqixa, jani sum ikit ukax p'iqipaxa wali nublado. Aunque jumanakax jutapxtach, jan sum ikisitach jutapxtaxa akaruxa. Ikiñaxa wali kusawa. Jantixa ikipur, iki utjixa. Janjakiwa. Ukat jawtiwa uka warmix nayar uñjiri. Wali, ukkhax wali kus, ya, k'uchiratatxänwa. Ukat naya predicta evangelio. Jupax salvación katuqawarakiwa. Janiw numerops yatkayäti, ukatx tukuyapxtwa, uka retiros tukuyapxaraktwa. Ukat kimsa phaxsipasxi, ukat jawsanituw jupaxa. Pastor. Nayax jumampikisiñ muntwa, ukatwa jutasktwa, ukat jutasktwa jumäkaru. Nayaxa. Señora, pä urutwa ukar purinix, chunchu ukaru purinix. Ukat situxa manq'siniri sarañäni sasaw situ. Jichhax janjamakiwa sinantak utjkaniti, iglesia chunsu ukan programa utji, ukatwa ya teléfono de uka pastorat sartaxa. Janir sina utjkan ukatwa pastoranakampi reuniyasipxta. Ukax utjarakïnwa concierto de música, de coreografía. Ukat jikiswapxta 20 minutotwa, 20 minuto jikiswapxta uka warmipx. Kamsitus uka warmixa. Nayax wali yuspagarta Diosaru. Trabajtwa mä restauranten ukanwa. Ukatwa jikisiñ munayät. Uka janiw trabajkänti restaurantexa reconstruccionankänwa. Ukatwa predicaraktwa, 20 minutowa predicawayta la palabra. Ukatxa concierto qallantawayxaraki. Ukatwa janiw mayampsa jikisiñ purirxapxayäti. Ukatwa naya piensta ukan. Naya piensaraktwa. Jumanakax kunjams jakapxta jan pastorapkta ukatxa. Nayax pastoratwa dificultadanitwa, pero chiqap jaqix malrak interpreteti. Pero yaqhänakax kunjamas ukham jakapxarakixa. Nay jakayatwa, kunasti naya predicta la palabra ukxaxa. Kunastix mä jaqix perdón de pecado katuqawaki, ukax cambiapxarakiwa, kusisitapxiwa. Ukat wali kusisapxarakiwa, agradecimiento utjarakiwa. Nayax qarjatäskut awisaxa, awisaxa ikiskaraktwa. Pero kunastix isktak palabra de Dios, kunjämatix jaqinakax cambiapxi ukkhaxa. Nayax wali yuspagarta Diosaru. Nayax kunasti liytkta Biblia ukkhaxa, ukkhax katuraktwa Diosan chuymapa. Jesusaxa jiwxiwa juchanakasata cruzana. Diosaw ukham saraki. Diosax wali manqhakampiruw piensatana, jiwasan salvañtaki. Jiwasataki kawkir jaqisa salvación katuqapxakispawa. Uka perdón de pecado katuqapxakispawa. Kuna pecadokipasa perdón de pecado katuqakispawa. Jesusati cruzansti. Jupax katuqiwa cruzanwa, perdón de pecado phuqix. Kunasti jan katuqi perdón de pecado ukkhaxa, wali ch'amawa. Katuqaña, nayati ukham parlistxa, aka pastorax janiw parlkitwa, janiw yatkiti. Wali ch'amasa, aka perdón, aka salvación katuqañataxa ukham sapxaspaw. Nayax mä urux sartwa hospitalaru. Mä doctorampiw jikisiraktxa. Ukat janiw sum jikisiñ puyipkayati. Aka doctoramp jikisiñ wali Diosamp, pues, ch'amaraksa, uka pastor, uka doctorax sustjasiwayi. Kamsañch munstax. Juma, Diosampis facilakit jikisiñaxa. Nayaxa Diosamp jikisiñ munayätwa, pero janiw puyrkti. Pay pä partitwa parlañäni. Diosampi jikisiñax facilakit janicha. Dios. Ocupatäktu, janiw naya parlañ munkti jumampi, jan jutamti naya akaru. Ukham siti Diosaxa. Diosaxa jikisiñ muni jiwasampi, pero jaqinakasti. Uka jaqix situxa, wali ch'amapiniw Diosamp jikisiñaxa, saw situ. Nayrax janiw iskituti, saw. Aunque nayax yatichañ muntu, pero jupax janiw istañ munkituti. Wali maravillosowa Diosamp jikisiñax. Diosax obranaks lurarakiwa. Jiwasanak taypina. Taqpach jaqinakaru. Diosax luriwa. Diosax luriwa jan jiwasa libre jaytistu, pero Satanasasti Diosax, diabloxa trabajiwa jan perdón de pecado katuqapxañamataki. Pecadowa, pecado q'ala perdonatawa, janiw kuna lurañäkisa. Jesusax q'al jarsuwayi juchanakamatxa. Pero chikat jaqinakax janiw salvación katuqäkitänti. Kunjamsa jiwasaxa ak q'al parlt'asnax suma. Nayax jaktwa aka mundunwa. Nayax predicaraktwa evangelio. Aka ciudad de Quimcho ukanktxa ukkhaxa, 1969 pusi maraw jakawayta. 1971-nwa naya casarsiraktwa. Ukatsti, esposaxaxa, mä phuchhaxaniwa. Ukkhaxa, janiw khitisa nanakar yanapir utjkänti. Warmixasti, jach'apurakapas jilxänwa. Mä waniñaxa kusawa. Aunque janis manqki, janiw manq'at jiwkiti. Pero nayasti, warmixaru sarapxtwa mä orfanatoriowa sarapxtwa warmixampi. Ukat jikisipxtwa uka director de orfanatoriompi jikisipxaraktxa. Nayax sistwa maya saña mä jumar munsmaxa. Kunastix aka orfanatorio 18 años phuqhi ukkhaxa mistupxañapaw. Kunjamrak jupanakas jakapxaspasti. Nayawa especialistatxa aka orfanatoriora. Director, jumatixa permitispax mä semanakixa. Janiw kuns naya maykämat jumaru. Nayax aka waynanakaruwa yatichañ munta, mä semanak janiw kuns maykämati. Mä rato aka directorax uñjituwa. Ukatxa situxa, ya, luram situ. Ya, gracias, saraktwa. Warmixax yatichänwa alabanzanaka. Ukhaxa. Mä organización utjänxa internacional. Uka evangelización para wawanakatakiw utjänxa. Ukat walja wawanakaw utjäna, ukat programanakas walirakïnwa. Mä cancionaw utjänxa, uka asociacionxa jupanaka cantapxänwa. Uka wawanakatakir, wawanakaru. Señoraw munistu. Uka señoraw jiwasar munistu ukhama. Nayanakan juchanakasata crucificatawa, señoraw munistu. Nayaxa kusa cantantitwa. Coro Graciaxa wali canti, wali canti. Ukhamaw jupanaka cantapxi. Nayax jan kuns practicti ukatwa cantwa. Ukhamaw wawanakax wali kusitäpxänwa. Ukatwa naya predictwa evangelio uka perdón de pecadotxa. Uka directoraxa qhipäxatwa ist'askänxa. Wawanakaxa perdón de pecado katuqapxarakiwa. Jupanakaxa wali, wali ansiosopxäna, ukat wal qhumantapxit, janiw kuns kamachañ puyripkänti jupanakaxa. Mä kusaw utjänxa, wali kusaw utjänxa. Kunawstixa hora de almuerzo ukax las 2 purinik ukax manq'a waxt'apxitu. Nanakaxa pä uru jan manq'atapkayäti. Wali kusa manq'atapxta ukatxa. Taqi chuymampiwa vueltata predicaraktax tarderuxa. Ukatxa sinti churapxarakituwa. Wali yuspagarayätxa. Ukham manq't'asisa 9-kamawa estudio bíblico lurapxaraktxa. Utatxa casi, utatxa 5 kilómetro utjänxa, ukhakamaw sarapxayätxa kayuki. Nayax ratuki uka sarnaqayätxa. Pero wali nayax sarnaqirïtxa kayukixa. Uka zapatonakaxa wali gastatänwa. Esposaxa janiw tanto sarnaqirïkiti. Jaya warmixa qhipa jutaskiri. Ukat wali kusistapxayätwa uka tiemponakaxa. Qhipürunakaxa vueltat predicapxarakiyapxayätwa, evangelio predicapxarakiyätwa. Ukhamaw pasawayxa walja tiemponaka. Kumi ukaxa, ukax jak'akiskiwa Kinchon ukana. Ukan cantata lurapxaraktxa, ukar jutiwa mä jaqiwa nayar aruntawayitu. Mä tarjeta nayar churawayitu. Ukaxa presidente de escuela, nay aka uñtwa aka escuelxa. Kunjam suma uñtaxa aka escuelxa. Ukan pastor de extensión, ukaxaya. Ukax tataxawa. Uka pastoran yuqapaw uka escuela fundatänx. Kunawsatixa uka janiw parlañ purirkäyäti, pero retirox ukhakirakïnwa. Ukatwa uka presidente de escuelampiw jikisipxaraktxa. Kunawsatixa parlapkäyät ukkhaxa. Ya, jumax quedasi manq'añtaki. Disculpe. Janiw tiempoxawa jan alcanzkituti. Jumax, armanta alwa, alwa. Ya, armanta alwa jutam entonces. Ukat qhipürux sarapxta, yuqaxampiw manq'ir sarapxta. Jupaw mä restaurante uk escogitäna. Uka waka aych manq'allax wali kusawa. Ukatwa wali kuswa manq't'aswapxta waka aycha. Ukatxa misa limpiapxaraktwa, ukat predicaraktwa evangelio. Jupaxa perdón de pecado katuqawapxarakiwa. Ukhamwa mä ejemplompiwa. Lustra zapatos, mä lustra zapatawanxa. Janiw zapato, lustra botanakaxa, q'allu zapatonakak thaqhapxixa. Janiw jichhürunaka, janiw ukham utjkit, ¿no? Janiw utjkit. Juk'a jaqinakakiw ukham utjixa. Nayax uñjta khitinakarakiti predicarista evangelio ukham. Kunjamampisa, kunjamasa conectakipintwa, evangeliompiw conectawayrakta jupanakarux. Kunata. Aunque walja qullqi ganirista ukaxa. Janiwa uka qullqix comparakaspati, khititixa salvación katuqawaykaspa ukax. Nayarux wali kusisitux. Kunastix nayarux wali kusisiñ utji, kusisitu wali. Kunasti naya lïkta Biblia ukkhaxa. Diosaxa walja kusanakwa luri jiwasar salvañtaki. Aka obranak lurañtakix kuns Diosax lurixa. Aunque jan salvación katuqayapkatak, aunque jan impidintakixa, kunatix jiwasax mä proceso uñjsna ukaxa, kunaki pasa, aunque kunjamas wali vil, uka wali malvadopini, ukhamas phaqixa, pero Diosax lurixa, jupanakar jani iwitkiti, salvación katuqañapatakix. Wali kusisiñawa, Diosaw ukham luri, Diosaw ukham luri. Pero Satanasasti taqiku ch'amampipiniwa, uka jaqixa jan salvación katuqañatapakiwa, walrak trabajaraki. Ukatwa jaqinakaxa jan salvación katuqapkiti. Chiqa jaqinakax katuqapxarakiw salvación. Kunastix jiwasa lïktana Biblia ukkhaxa. Kamsisa kuns, kamsis Bibliaxa. Mä jaqiwa maqaqasinkana Jerusalenata Jericó ukaru. Jerusalenasti mä ciudadawa altunkiwa, altu uka montañankiwa, uka qullu patankiwa, uka Jericó ukasti. Ukax manqhankarakiwa, ukatwa casi uraqinkapiniwa. Kunatix naya sarkta Jerusalén ukaruxa, mä autobusamp, turístico, autobús turístico ukamp sarapxta. Kunastix autobús makataskan ukaxa, calentawayiw motorapasa, suyapxta, ukawa Jerusalenxa, wal calentawtuxa. Mä montaña amstankiwa. Ukat imposiblenwa uka Jerusalenra makatañasa. Uka israelitanakaxa 40 añowa tierra de Canaán ukankaskäna. Tierra de Canaán ukansti, kunawstixa David conquistkän ukaxa Jerusalenaruxa. Kunawsas ukaxa. Kunawstixa mistupki Egiptot ukhatpachawa. 430 años ukhawa. Ukhawa conquistapxi, 40 añowa conquistapxi, ukhat mistupxiwa Egiptoru. Ukat 430 añowa, 480 ukhawa Salomonaxa utachawayi uka templo. Casi 400 años, uka ukat, ukhaw janiw Jerusalenar conquistañ puyripkänti. Porque Jerusalenxa mä qullu patankiwa. Ukatwa kunawstixa David ukaxa conquistkäna, conquistañtakix piensaskänwa. Jaqinakax larusipxänwa. Cojompi, Sehompiw jumanakar expulsapxätam sasänxa. Kunjamsa Davidaxa conquistänxa. Uka Jerusalenxa qullu patankiwa. Kunawsatixa jupanakaxa plan lurapkän uka conquistañtakixa. Ukaxa wali 15 metro ukhankiwa. Ukaxa janiw kunak problemakisa. Uka enemigonakaxa apsuniwa arena uka pirqaruxa, ukatxa mistupxaspawa, uka thuqsupxaspawa uka pirqa. Ukat conquistañaxa facilakïnwa. Pero Jerusalén ukaxa janiw posiblekänti. Kunastixa patanki, kunastixa, aunque laq'amp apkataspa q'alaw waraqtani. Cojonaka, Sehonaka q'al expulsapxätam jumanaka ukham sapxän. Ukat 400 maraw janiw conquistañ puyripkänti, pero Davidusti puyrïnwa. Daviduxa Jerusalenaru conquistawayi. Jawsiw ukax ciudad Sión, ukhamwa, uka ciudad de David, uka ciudad de Sión, ukham sawayiwa. Uka ciudad de Jerusalén, makatañäni, makatañäni Sionaru. Uka poder de Diosasti, ukatsti, kuns lurixa. Diosax churiwa capacidad, sabiduría churiwayi conquistañapataki Jerusalenaru. Jiwasasti ukhamarakiw perdón de pecado katuqañtakisti. Diosaxa luriwa khitisa katuqakispawa perdón de pecado. Wali interesantiwa. Jiwasaxa perdón de pecado katuqañtakisti. Chikataxa ak luram, uk luram, ak luram, ukham sapxiwa. Pero Chikat jaqinakaxa ukham, pero nipika katuqapxaspa ukham sapxarakiw, pero mä usatasti niya jiwatäskän, janiw kuns lurañ purirkaspati. Pero Diosasti, Diosax salvañtakixa uka jaqinakaruxa. Uka perdón de pecado katuqañtapakisa. Aunque janis kuns lurkaspaxa, jupaxa luraspawa perdón de pecado katuqañtakixa. ¿Entiendipxistati? Jan kun lurasinxa, wali interesantewa, Satanasasti. Uka Satanasaxa aka perdón de pecado janiw katuqañ munkiti. Ukawa walja obranak mantimi, obrama, arrepentisiñapawa, sumanak lurañapawa, mandamientonak lurañapawa. Kunatixa uñjtan ukxa. Jaqix wali sunsjampiniwa. Pero Diosasti taqir salvañtakisti, taqir qhispiyañtakisti. Jan mä jaqis jan salvación jan katuqañ lupkiti. Aunque jiwasax jani kuns lurktanti, pero si solamente creepkaspaxa ukanakaxa salvación katuqapäkispawa. Pero Satanasti, kunastix Adanatpachwa, ukatpachwa pertenecewayi jaqixa, ukatxa ist'apxiwa, diablon arupa, mandamientok phuqhapxañapawa, sumanak lurañapawa, akanak lurapxañamta ukhamawa. Janiwa sum uñt'apkiti aka voluntad de Dios ukxa. Walja jaqinakawa yanapxi salvación katuqañtaki, ch'amapampiwa katuqañ munapxi. Ukatwa Diosax kuns lurañapaxa. Janiw kuna necesariokit, solamente jumax creekim. Janiw mä ampars uñtañamäkiti. Pero Diosawa jiwasar yatichistu. Jumanaka comprendipxasmati. Pero Satanasax engañistuwa. Ak luram, ak luram, akam, akam, aka, ak luram, ak luram, ukham, ukanak luram, ukham siw. Ukatwa Diosaxa willtatwa Bibliampi. Qillqtañapawa, perdón de pecado katuqañtakixa. Ukwa jiwa, jichhürux liyt'awaytanwa. Jumanaka entiendipxasmati, kunti liyt'awayktan jichhüru ukaxa. Kunastix liyktan aka palabra ukaxa. Mä jaqiwa Jerusalenata maqaskänxa, ukatxa lunthatan amparaparuwa kay liwnuqtaway. Jupanakaxa lunthatanakax q'al apsuwapxi, niya nuwjawapxi, niya jiwirjamäxän uka jaqix. Ukatxa mä sacerdoterakiw maqanaway, uk uñjasinxa ya pasawayxarakiw. Ukatxa mä levitow puriway ukaru, ukatxa pasawayxarakiwa. Pero mä samaritanosti kunawasti thakhi sarkän ukaxa, ukax jak'achaswayiwa, ukat uk uñjasinxa, chuymapaw ch'allxtawayi, ukatwa jak'acht'asisinxa, ukat vendawayiwa, aceitumpi, vinompi, ukat cabalgadurapar uchantawayi, ukat apawayxiwa misioneroru, ukat cuidawayrakiwa. Pero qhipurusti pasa denario apsuwayi, ukatxa misionero churawayrakiwa, y sawayrakiwa misioneroxa, cuidarapita. Kunasti jumaxa walji gaskät ukax nayaw panxamu, kunasti kutt'ankä ukax. Uka jaqisti lunthatampi katuntata ukax kuns lurawayixa. Janiw kuns lurkiti. Khitis lurixa. Uka salvadoräkaw lurixa. Pero jaqinakaxa. Jupanakax engañatapxiwa Satanasampi. Akhanxa, jiwasax khitinakätansa. Hombre ladrones, uka lunthatanakampi lunthatsaytan ukawa. Jiwasax jikistan uka ladrón sataxa uka pecado. Khititix janiti salvokistan jiwasaruxa. Yas inti jalantaniwa, lobonakas mistaniwa, jan kamachasiñ puedsaw jiwasaxa. Ukanakaw manq'antistani qhipürsti. Ya, ch'akanakakiw quedasxanix. Ukatwa mä samaritanowa salvistu. Taqiniru. Walja pastoranakawa jichhürunakaxa aka mundunxa. Siwa jumax samaritanjamäpxaniw sapxiw. Jumanakaxa ist'apxtat ukham predicacionanakaxa. Amparanakaytapxam. Khitinakati ukham ist'apxät ukax. Samaritanjamäpxañamaw jumanakaxa sasix. Pero jiwasasti. Jiwas pachpaxa janiw ni jiwas pachparusa salvasiñ puedktanti. Kunjamarak jiwasasti salvasasti yaqharusti. Ukhamat janit ukhamäki? Janit ukhamäki? Jiwasaxa. Janiw jiwasaxa salvktanti yaqharuxa. Jiwasaxa katuqañasawa uka salvación. Siti jan utjchix khiti salvirsa. Destruccionakiw utjistani. Lucas capítulo 10 ukanxa. Jiwasaxa uñjtanwa. Jiwasaxa katuqtanwa, jiwasawa lunthatanakampi jikistan, maldiciones purinirakiwa. Sititix jan khitis salvikistan ukkhaxa, kunastix inti jalantkan ukkhaxa, ukkhax purinintanipxaniwa uka lobonaka, manq'antistaniwa, ya ch'akhakiw jiwasan quedxastan. Ukatwa yaqhawa jiwasar salvañapaxa. Ukatwa utjaskiw, mä salvadoraw utjaski, Salvador y salvado ukchaw. Khititixa salvadoraxa referirsiwa Jesusaru, salvadoraxa. Jiwasasti? Jiwasaxa como ch'iwisawa uka estexa, uka lunthatampi katuntayta ukham jaqixa. Uka samaritanosti, jupawa salvawayi juparuxa, jak'achasisina. Kunastixa samaritarox purki y ukhawa kunjam salvasi. Kunjam jiwasar manifiestistuxa. Pero mä samaritanowa. Thak sarkanxa uka uñjaraki, ukhamxa uñjapxtaxa. Uka jutiwa, uka jak'acharu, ukat jak'acharakiwa, uka vendawayxiwa, aceitempi vino, uka vendawayrakiwa. Ukatxa cabalgadura paras uchantawayrakiwa, ukat apawayxarakiwa misionaru. Ukat may kutimpi. Mä samaritanowa. Thak sarkanxa uka jutarakiwa. Uk uñjasinxa. Primero uñjiwa. Misericordias uñjasti ukat jak'achasirakiwa. Aceitempi vinompi uchantawayi. Uka heridanaksa qullawayrakiwa. Mä cabalgadura uchantawayi. Mä misionero uchantawayraki, uka cuidawayrakiwa. Qhipuruxa mä denario churawayi, ukat misionerokar sawarakiwa. Cuidarapita. Kuntixa jumati, qawqtix askät uks pagaraq pagxama jumaru. Uka salvadorasti, uk salvañtakixa. Kunastixa ukar salvañtakixa. Jupaxa 10 obra lurañ mun. Wali importantenwa. Jupax jikxatawayiwa, mä ladronampi jikisiwayi. Ukax niya jiwaskiwa. Uka jiwasan, uka jiwas, aka jak'achasanxa, uka ladronaw utjpacha. Ukatwa sacerdotex sarawayxi, uka levitax ukhamarakiw sarawayxi. Pero samaritanosti, ukax cuidanwa juparu. Jupax piensarakispanwa, nayar ukhamarakiw jiwkatayapxataspa. Pero jupax negasiwayaw uka vidapsa. Uka jaqiru salvañtaki. Ukatwa manifestaskiwa Jesucristota parlaskaraki. Jiwasaxa, uka lunthatanakampi asaltata ukhama jaqirkänwa. Pero walja pastornakaw janiw sum uñtapkiti aka Bibliaxa. Suma samaritanotawaw ukham saw. Jumanaka ukhamti entiendepxta. Jesusawa luraspa. Jumanakax buen samaritanoapxaspati, janiw sentidonïkiti. Akham, janiw yaqha chiqar uñjaskaspati. Aka vidaxa wali importantexa. Ukat escapawapxi. Janitix Jesusäkaspaxa, Jesustix jan vidap churkaspan jiwas laykuxa. Khitiskaspansa janiw jiwasax salvación katuqañ purirkaspanti. Sum ist'apxicha. Walja jaqinakawa piensapxi esfuerzañtaki, wali obranak lurañ munapxaraki. Salvación katuqañatakixa, khitir lurañapa, Jesusat lurañapa, jiwasach lurañasaxa. Ukatwa Diosaxa, jiwasanakar salvañtakixa. Jan mä ampar mä luk'ans unxtayañtakixa. Jesusawa taq phuqhatpach luraway jiwas salvacionta. Ukatwa crucificasaway cruzana. Ukatxa taqpach maldición katuqawayraki jiwas layku. Khiti jaqïskpasaya. Taqpacha juchanakatwa qhispiyawayistu, janq'u jaytawayistu. Amén. Pero Satanasasti jiwasar engañistuwa. Ak luram, uk luram, uk luram, akanak luram, ukhamaw si. Pero Jiwasatix salvostanxa, aunque kuns lurksnan ukanti salvastan ukaxa, janiw Jesusar necesitkiristän jiwasaxa. Salvacionaxa janiw jiwasamp obrasankiti. Kawkïr problemaxa. Diosaxa salvañtakixa, khithaniwa, khithaniwa yuqapar ukat q'al jarsuwayistu. Pero Satanasasti, uka jaqinaka salvación katuqañapatakixa, jupanakax sistu, ak luram, uk luram, ukham sasaw Satanasax engañistu. Ukat wal jaqinakawa wal esfuerzasipki. Jiwastix mä kut sarsnaxa, aka lecturakaru uka Bibliar uñjawastanxa, uka palabra uñjañäni, kamsis uka palabranxa, akham siwa, ya uñjañäniwa. Versículo 25 nxa. Lucas capítulo 10, versículo 25 nxa. Mä intérprete de la ley ukhaw mistuway, maestro, kun lurasinsa aka vida eterna katuqiristxa. Kun significa ukaxa? Uka Jesucristona nayraqatankapkta ukkhaxa, kunsa, kun lurasinsa vida eterna katuqiristxa, ukham sasaw jiskti. Kunjamasa jumanakatak parecixa aka jiskt'äwixa. Uka sentido niti. Equivocataxaya. Kunas equivocataxa. Salvacionaxa, janiwa kunti jiwasa lurktan ukampïkiti, sino Jesucristowa lurañapa. Amén. Jiwasati lursnaxa janiw posiblekiti. Amén. Jesucristowa lurañapa. Ukatwa Jesusaxa, kunawsatixa perdonawayki jiwasanakan juchanakasxa, janiw maykutsa yanapxa katuqaykita, jan kuns pagawayktanti, janiw obrasampïkiti. Ukax 100% Jesusawa sapakiwa q'ala q'al lurawayi, jiwasaxa sarañtaki cieloru. Amén. Pero Satanasasti engañaskiw jiwasaru. Diez luramñawa, sumanak lurañamawa, obedienteñamawa, cuidañamawa, día de reposo, arrepentisiñamawa. Ukhamwa Satanasax six. Ukhamaspa may sapak salvasintakixa. Pero Jesusasti salvokistu ukaxa, kunas ukaxa. Kunasatix nayax umaru jalantki ukat qarjatasktaxa jiwasktwa. Nayax nadaskaktwa ukana. Ya ukat mistunirtixa nayaxa. Nayax mistuniristu sapapacha, ukhamaxaya. Pero yaqhatixa nayar salvitaspa ukkhaxa. Nayax nadasktwa, yaqha yanapitaspa ukax jan salvacionakix ukax yanapawa. ¿Comprendipxasmati? Yaqhawa yanapitu ukat umat mistuwaytxa. Mä cuerdawa jaqt'anipxitu. Pero nayasti, nayax nadasktwa, yaqhawa yanapitu, yaqhaw yanaptitu ukat salvawitu. Ukax kamsatasa, ukaw yanapt'asiñax. Jumanakaxa, salvaciona y yanapt'aña ukax, jumanaka diferencia entiendipxasptix. Salvacionax kunawsatix nayax jan kuns lurktu ukaw salvacionax. Ni mä jisk'a lukansa unxtayt ukawa salvacionax. Nayax jiwatakiw winkuskiristxa. Pero khititixa, yaqhatix salviktu ukax, ukawa salvacionax. Uka lanzaderakamp jikiski ukax niya jiwirjamänwa. Sapakix janiw sobrevivir puyirkaspanti. Kunatixa inti jalantkän ukaxa, lobonakasa uñstaniwa. Aru qhipuruxa ch'akakamakiwa quedarxaspäna. Ukhama uka jaqix pasaspäna. Kunatixa inti jalantki ukaxa lobonaka, aunque manq'antkitaspa nayaru, jupanakan manq'antatakikiristwa. Janiw jupax kuns kamachañ lurkaspati. Janit ukhamäkixa, ukhamaxaya. Ukhawa, ukkhaxa, buen samaritanowa purini, ukatwa salvawayaraki jupanakaru. Ukanakaruwa salvación sataxa. Ukatwa uka salvación katuqañtakixa. Uka Salvador utji, uka, y ukatxa utjarakiwa salvados utjaraki. 100% uka khititixa obra lurañapa, ukakiw lurañapaxa. Khitinakatixa Salvadoratixa yanapki ukaxa, khititixa yanapki uka Salvadorxa, janiw ukax salvacionäkitix. Jupax sañtiwa ayuda sata, yanapir sataw, ¿entiendipxasmati? Naya janiw kuns lurkti. Uka 100% Jesús lurki ukaxa. Uka janiw kuns naya lurkti ukaru salvación satax. Kunatix nayax uka umat niy mistusinkti ukaxa, mä ukhar pït jaqtanipxaspaxa, uka janiw salvacionäkiti. Sinoxa yanapt'äwi, ukakiwa. Amén. Kunastix uka jaqixa lanzatamp asaltatäkänxa, kunastix buen samaritano sarkänxa, uñjawayiwa, jak'acht'asawayiwa, ukatxa chuyma purix ch'allxt'asawayiwa, ukatxa aceite uchawayi, vino churawayaraki, ukatxa cabalgatupar uchantawayara, ukatxa apxawarawayarakiwa mesionakara, ukatxa cuidawayarakiwa. Qhipuruxa pä diunas apsusuwayraki, ukatxa misionero churawayrakiwa, cuidarapit sasina. Ukat pagawayxapxawa, kunasti kutt'ankä ukhax sarakiwa. Uka tunka cosanak ukalak luraway. Tunka cosananwa. Salvadorawa tunka cospacha lurawayi. Khititixa salvadokix janiw kuns lurawaykiti. Diosasti, kunawsatix, kunawsas jiwasat salvawistuxa. Jiwasatix kun may jisk'aki lurstan ukax janiw ukax salvacionäkiti. Uka 100%wa, por la gracia de Jesús, ukatwa jiwasaxa qhispiyatätänxa. Kunawstixa uka unku uñjasinxa, uka jaqi lanzatamp katuntayatan ukaxa, lanzatakamp katuntayatan ukaxa, jak'acht'asawayiwa, vinompi aceitempi uchantawayi, vendampi vendatawayi, ukatxa aceitempi uchantawayraki. Kuntakis aceitempi vinompi uchantawayxa. Uka vino manqhanxa alcoholaniwa. Uka desinfectañapa uka wali cosa alcoholanipxiwa. Alcoholasti eliminarakiwa uka germinanaka. Jichhax wali uka medicinaka utji, pero nayrax janiw ukhamäkänti. Mä vinompi, wali fuertenwa, uka alcoholampi desinfectapxänxa. Ukhamwa desinfectxänxa uka alcoholampi. Pero janiw usapkitu vino, vino. Pero vinoxa alcoholaniwa, uka alcoholampiwa, ukampi q'al desinfectapxi. Uka kunartix mä jaqixa ninamp nakhatatak ukkhaxa, uka aychapax jiwatawa, kunjamsa germinakax mantaspaxa, uk evitantakisti, ukatxa vaselinampiw uchantapxi. Uka vaselinaxa kunawsatixa maluratäkixa ukkhaxa, uka germinanakax janiw mantayañ munapakiti. Ukatwa, uka vinoxa desinfectantakiwa. Kuntakisa aceite uchapxa, uka vasilinjamawa, jan penetrañapataki uka germenanakax. Ukatsti vendarakiwa. Ukat cabalgaduraruk uchantawarakiwa. Khitisa? Samaritanowa ukham uchawayi cabalgadurapara. Ukatwa Jesusasti, ukat apxarusuwayarakiwa, misionero ukat cuidarakiwa jupata. Ukatxa apsusuwayarakiwa pä denario, uka vendawayarakiwa, a veces uka cuidarapit sawayaraki, ya, kuntikaskat ukxa, jilxa, nayawa, y paxam kunasti kutan kawkhaw siw. Walja kutinakwa ukham lurapxaraki. Janiwa kursa lurkiti uka lunthatampi, lunthat suyasuwaykatana, ni jiwaykan ukax. Jiwastixa amparayxatktan ukhasa. Janiwa uka kamachknasa. Jiwasaxa janiw uka uns lurksnati. Perdón de pecado katuqantaksti, salvación katuqantaksti, jan amparasampi, jan esfuerzompi, 100% uka Jesucristompi. Ukatwa katuqaspa salvacionxa. Uka cielor sarantaki. Uk taqikuna luraway jupax. Diosaxa jan khitis sarañapaki infiernoraxa, jiwasax janiw kunas lurañakit, solamente creeñasayaw. Ukatwa jupaxa q'al perdonawayistu, perfectamente q'ala jupaw lurawayi. Jichhüruxa walja pastoranakawa, iglesianakawa, janiw sum uñtapkitu Biblianaksa. Ukat sapxiwa, jupanakaxa buen samaritanjamäñamaw sasa. Jumanakayistapxtat ukxa. Porque jupax janiw sum uñtkitu Biblia ukatxa. Saram, ya, yaqhar salvanim. Ni jupa pachpas salvación puyrkarakita. Kunjamrakis yaqhar salvaspasti. Janiw sentidonïkiti. Jiwasaxa salvación katuqantikixa. Janiw kuns lurañäkiti. Ni kuns lurañ puyrkaspati. Jesusaw lurañapa, perfectoñapatakixa. Jiwasax janiw kunsa kamachañ puyrksnati. ¿Entiendipxaswati? Uka 100%wa Jesucristowa lurañapa. Salvación katuqantakixa ak lurañama, uk luraña, ukanak lurañama, ukham sapxiw jaqinakasa. Pero Diosaruxa chuyumpas usurakiwa. Kunata, Diosaxa salvañtakixa, janiw jiwasa kuns lurktanti. Salvación katuqantakisti. Ukatwa Jesucristora khithay. Cruzar crucificatakirakiwa. Q'ala juchanakasa q'al katuqawayi. Ay, no, perdón, perdón de pecado katuqawayta, jupar creeñakiwa. Mä alabanza utji. Mä alabanza utji. Aunque nayan jachaxa jan suficienteki ukhasa, pero taqpi chuymampiwa ni phuqatäki ukasa, aunque walja uraska ukhasa, pero si crees, solamente creekirist ukax posiblexa. Amén. Jiwasax janiw kuna lurañasa utjkit jiwasanxa. Kunatixa obrawayki jupax salvaciontakixa, Jesusawa ukaw salvadoraxa, jupawa taqikuna lurañapa. Ukatwa jiwasar salvañtakixa, Jesucristoxa, ukatwa crucificatawa cruzana. Ukatwa jiwasaru taqi kunanaksa chuymanakasasa janq'ukiwa. Amén. Amén. Janiwa jiwasax kun lurañsa puyrksnati, kun lurañasaxa. Taqi phuqataw lurataxi. Jiwasaxa creeñas ukch'akiwa. Ukwa jiwasaxa creeñasaxa. Pero Satanasaxa engañistuwa. Samaritanjamäñamawa sasaw sistu. Kunjamsa jiwasax salvasax yaqharuxa. Ni jiwas pachpasa salvasiñ purirkstati. ¿Entiendipxasmati? Diosasti, Diosaxa jiwasar salvañtakixa, jiwasar munistuwa, pero jiwasaxa janiw mä jisk'ita lurañasäkiti. Uka salvacionar referirki ukkhaxa, Jesucristona manqhapanwa, taqi kunawa phuqhatäxänxa. Amén. Amén. Pero Satanasasti engañistuwa. Salvación katuqañtakixa jumax lurañamawa, aka, uka, jachañamawa, lenguanak parlañamawa, buena obranak lurañamawa, jani juchan jucharañamäkiti. Ukhamwa. Ukat wali ch'ama lurayi ukasa jan salvación katuqañapatakixa. Diosaxa churistuwa 10 mandamiento. ¿Kunawsas uka mandamientonak churistuxa? Siti jumanaka phuqhapxät ukkhaxa, mandamientonak phuqhapxät ukkhax salvación katuqapxätawa. Khitinakas jumanakax salvación, uka mandamientonak phuqhapxtaxa, ni mayniwa. Kunawsatix naya, de hecho, ukan kayat ukkhaxa, uka iglesianxa. Mä abuelitaw puriniwayi, jupax katuqawayarakiw perdón de pecado. Uka ancianaxa wali kusitaw sarawayxaraki. Qhipurusti chachaparurakiw irpaniwayi, uka ancianitururuw irpaniwayi. Ukkhax tukuyawayxiw cultosa, ukkhatx mä waynawa jak'achasuwayi, uka waynakaru jak'achasuwayi. Perdón de pecado parlañtaki. Uka ministrox jiskt'iwa ancianito: "Abuelito, ¿juma juchararätati?" "Naya juchararätwa." "Juma yatichitay perdón de pecado katuqañtaki." Ukawa. Ancianitox siwa: "Janiw naya juchararäkti. Juma janita maykutsa juch lurkta, janiw naya maykuts lurkti jucha", ukham sarakiw. Uka ministroxa kamachins, kamsaspas uka ministroxa. "Ah, abuelito, ¿juma janit maykuts k'ariskta?" Abuelitox sarakiwa: "Aka mundunxa, aka mundunxa parlta, aunque khitinakati parlapki correctamente ukaxa, kuntikirak nayasti k'arinak parliskirist, horrible ukaxa." Ukat uka ministrox janiw kamachañs purirkänti. Ah, jupax jayar uñch'ukiskänxa, ukat sarakiwa: "¿Juma janit khitis uñiskta, abuelito?" "Ya, jupax, jupan manq'ap muniskixa, kunjamatrak nayas uñch'ukiristi, ukax horriblewa." Uka ministrox janiw kamachañs purirxänti. Kunastix abuelitax ukan aguantaskänwa, ukat mayak lakap ayst'away. "¿Kunjamarak juma ancianitos jan juchararäktasti?" Uka abuelitax wal sutisway. Janiw uk pienskänti, warmipax reaccionapkän ukax. Kunastix tawaqu kayat ukax jumax infiel istawa, engañistawa, yaqhampi walrak sufristaxa, mä urusti. Jumaxa yaqha warmipi sarxaraktaxa. Nayaxa ukat irpaniraksmawa. Mä urusti sarxaraktaw yaqha 18 añonimpi sarxaraktax. Ukat nayax apsaraksmawa, kunjamat jumax janiw juchararakta saxistax. Janiw ukakïkisa, jumax amtastat negociomanxa apnaqaskayätawa. Yaqha jaqiru atropellataxa uka jiwakatäwaytawa. Uka abuelitosti. Janiw ukxa imaginaskänti uk warmipax parlkän uka. Warmipax aguantaskänwa, kunawstixa uka perdón de pecado, jupax janiw juchararakta sasa ukham parlasqän. Ukax walja coleratän uka warmipax. Uka ministrox sarakiwa: "Abuelito, ¿jumax juchararätati?" Ukarutixa pecado satächixa, jucha satächixa, nayax juchararätwa. Janiw mä jaqisa jan juchararakiti. Taqpacha jaqiniwa jiwasax jucharayätanwa. Ukatsti aunque kunsay lurasipkam jumanakaxa, jiwasan esfuerzo más, esfuerzompisti, janiw perdón, mask'itamps, kunjams jiwasax qhispiyaskti jiwaspachpax. Jichhürunakasti Jesusar uñch'ukiñtakisti, jaqinakaxa jupanakpachawa kuntï lurapki ukhama. Nayaw Dios lurtxa, nayaw domingo lurtxa, nayaw domingonak alwanakaw sararaktxa, nayaw arrepentisiraktu, nayaw katuqaraktwa lengua. Ukhamwa jaqinakaxa cieloruw sarañ munapxi. Janiw kuna relación utjkiti. Diosasti, kunarstixa perdonawaykistuxa juchanakasatxa. Mä cosakiwa. Janiw obrañapäkiti. Uka libro de Romanos ukanxa, khitinakatakixa obrapki ukanakanxa, uka considerasiwa, janiw gracia, sino como deudorjamaxaniw. Khititixa jan kuns lurki ukaxa, janiw obrkitixa, jupanakaruxa sapxsariw, solamente creeki aka khititixa, uka creeki solamente ukaruxa, uka fe ukaxa, uka fe ukax, su fe lo contada por justicia. Amén. Jiwasax janiw kunsa lurañasäkiti. Jichhürunakaxa walja jaqinakawa, uka perdón de pecado katuqintakixa, ayunañasawa, ayunañawa, montañanarakwa, uk walja cosanakwa lurañ muni. Janiw jiwasax obtenktanti ukampix, janiw ukax salvacionäkiti. Khititix mayni lurki ukaxa, ukaw obraxa. Ukatwa, uka salvacionasti, uka janiw kuna maneras utjkiti, janiw mediante la obrakisa. Uka mediante la graciawa. Janiw esforzañapäkiti. Ukatsti, uka por gracia siwa. Soy salvos por medio de la fe, ukhamawa. Janiw ukat jumanakatäkiti. Ese es don de Dios satawa. Janiw obratxa, janiw khitisa gloriasiñapäkiti. Amén. Jiwasax janiw kunsa lurañasäkiti salvacionakatakixa. Jiwasax janiw kunsa kamachañ puedirksnati. Salvación katuqintakix janiw kunsa lurañ puedirksnati. Khitisa lurkixa perfectamente Jesucristokiwa luraspax. Ukatwa Jesucristoxa kunawstixa crucificatäkän jiwawayki cruzan ukaxa. Ukawa. Taqpach juchanakasawa q'ala qhispiyatawa, khitikspansa jaqixa, khititik creekän ukaxa. Ukanakawa salvación katuqantapakixa. Pero walja jaqinakawa, uka salvación katuqantakixa, wali esfuerzasipxi jupanakaxa. Ukax janiw salvacionäkiti, ukax obrawa. Janiw obrapatxa. Janiw obra, jumanakan obrapampixa. Uka salvacionax janiw maynixa wali ch'ams tukuñapäkiti. Taqikun jaqtawapxam, obranakap jaqtawapxam salvañtakixa. Jesucristorukiwa uñjañapa. Diosasti. Aunque jumanakatx salvación katuqkixa, kayunakas ususkchi, aunque niya jiwaskarakchi, aunque janis salvación katuqkaspaxa, Diosawa lurañapax taqpacha. Khititixa solamente creeki ukaxa, cruzanwa creesipxatu juchanak qhispiytu. Khitinakatix creeki ukax salvación katuqiwa. Satanasasti. Jiwasar engañastuwa, esfuerzañapawa. Uka jaqixa janiw kamachañs purirkaspat, salvación katuqayaskaspat. Uka salvacionasti katuqañapawa. Uka por la gracia, ukatwa, gratuitamentekiwa katuqañapa. Lucas capítulo 10-anxa, ukhanwa manifestawa kunjamatixa aka jaqirakaxa, uka ladrón phikiski ukaxa, uka sacerdotexa, uk religiosonakat parlariku, uka levitaxa líder religioso, ukanakaru presenta. Buen samaritanoxa representiwa Jesusaru. Khititixa uka lunthatamp katuntayta ukax representiwa jiwasaru. Janitix khititix jan salvañ purirkitix, jiwasax janiw kamachsnas uka juchan ratxa. Pero walja jaqinakawa, jichhürunakaxa diablompi engañataxa. Jupanakax piensapxiwa, ak luraña, uk luraña, ak luraña, ukham sapxiwa. Pero siti ukhamächisti. Janiw salvacionäkiti. Jumanaka intintipxasmati. Chikat jaqinakaxa, lunthatanakamp jiswakixa, uka niya jiwat jirgamäxan. Kuns jupax lurixa, salvación, janiw kuns lurkiti. Amén. Janiw kuns lurkit uka jaqixa. Kuntilu, jipatip lurkaspax janiw ukax salvacionäkitix. Kunatix Jesusax perdonawayki ukxa. Jupax aceptañapakispawa por la fe. Pero Satanasti engañarakiwa wiltat. Esforzañapawa, obedienteñapawa. Trabajañapawa wali. Urañapawa, lurañapawa. O lenguanak parlañaparakiwa. Janiw ukhamäkiti, kuntixa Dios amurki ukax. Jiwasaxa, janiw kuns lurañ purirksnati. Jesucristowa cruzan jiwawayi. Jiwasax aceptañakiwa uka verdada. Pero waljanqakiw perdón mayisipki. Jupanakax perdón mayisipki. Ukax, janiw jumax, nayax kunastim perdón mayski ukax, janjakiw jumax perdonawaykita. Aunque Jesucristox crucificatänwa cruzana, perdonawayiw, pero wiltat perdonaskix, ukax cruzaxa k'ariw ukham piensapxi. Ukatwa Diosaxa, khitiskpasa salvación katuqañapaw ukhampis. Janiw parlañ purirkiti. Jesusaxa, juchanakasaw qhispiyäta. Ya por la fe uka aceptañaxa. Pero Satanasasti irpaskiwa aka mundonxa. Walja líder cristianonakawa, janiw sum uñt'apkiti aka Biblia. Lucas capítulo 10-anxa, uka, aka jaqi lunthatanakamp katuntaxa, katuqiwa uka buen samaritanowa salvawayi. Uka samaritanowa Jesucristoxa. Jiwasasti, uka lunthatanakampi katuntaytän, ukham jaqïtänwa. Pero jupanakax sapxiwa, samaritanjamapxañamaw jumanakasaw. Ukatwa, uka ladronakaw utjaraki khitis luraspax, janiw khitis purirkaspat. Ukatwa, janiw ukham salvación katuqañ purirkaspat. Janiw kamachañ purirkaspat salvación katuqañtakix. Jesucristowa taqi kunwa lurawayi, phuqhantawayiwa. Ukaw lurawayi. Jiwasaxa, jan kun lurasawa. Janiw kuns lurañ purirksnat jiwasaxa. Janiw kunsa lurañasäkiti. Jesusawa q'al phuqhawayi. Jesucristowa q'al phuqhawayi. Janiw kuna lurañasäkis jiwasanxa. Porque Jesucristo lurawayxa. Jiwasaxa aceptañasawa por la fe, ukakiwa aceptañasa. Jesucristoxa, sixa, salvacionaxa, janiw obratäkit siw. Lucas capítulo 10-anxa. Uka hombre, chachax, janiw kamachañs purirkaspati, ukatwa samaritano sut purinix. Ukatwa taqi kun lurawayx sarakiwa. Pero jaqinakax sapxiw buen samaritano ñuñapaw sarakiwa. Sacrificasiñapaw yaqhatak sarakiwa sapxaraki. Ukhamaw engañataxa. Janiw salvación katuqapkaspat siw. Walja jaqinakawa ukhamaw q'al jalaqtapxi aka perdicionaru. Mayamp sapxasma jumanakaru, Diosaxa. Aunque khitis pansa, kunjam pecadoräkaspasa, taqpach pecadonakaw perdonatax. Jesucristoxa cruzanxa perfectamente taqikun luraway. Q'ala qhispiyawayistu, jiwasax creeñasakiwa. Ukhama jichhürux jaqinakax sapxiw, juchar rat sapxiw. Aunque Jesusax cruzan jiwaskixa, jupax janiw perdonawaykit juchanakasat, ukham piensapxi. Ukax palabranakakiw wali malvadonaka uka palabranakasa. Diosaxa khitiskpasa salvación katuqañapawa. Jan kun lurasinwa. Uka Jesucristonan wilapampiwa. Ukat katuqañapa perdón de pecado. Jesucristowa taqikuna phuqhachiqa luwayi. Jupanaka creepxañapakiwa. Kunat jaqinakax jan salvación katuqañ puyrapkixa. Samaritanjamaw sarnaqañ munapxi. Jumanaka lurapxasmati? Jumanaka ukham lurapxasmati? Janiw naya puyrkti. Janiw naya cielo puyrkti san lurañ. Ukham jaqinakawa, walja jaqinakawa ukham lurapxaraki. Kunastix leyipki Bibliax ukhaxa, Diosax sarakiwa. Mä deudorjamawa, janiw, khititixa jan kuns lurki ukaxa, solamente creeki ukanakaruxa, ukarux sarakiwa. Su fe le contada, cuentasiwa, uka fe ukax cuentasiw siwa, justiciataki. Ukhamaw jan kun lurasawa cuentas. Jesucristowa jiwawayi cruzana, jupawa q'ala qhispiyawayistu juchanakasan. Cruzanwa q'ala juchanak qhispiyawayi. Jiwasax janiw pecadonïktant. Pero jupax katuqawayixiwa, juchanakasat qhispiyawayta. Khititaki creekaspa, uka facilakirakiwa. Pero jiwasaxa, aka esfuerzonasanwa, yaqhanakaru salvañ munaskta. Ukampix janiw, Satanasampi wali engañayta. Aunque jichhürux waljanakariw iglesiar sarasipkari, ukat juchanakas sapxiwa, jucharat, jucharat sapxiwa. Jupanakax janiw creepkiti Jesucristoxa cruzapikatänwa, pero jupanakax janiw creepkiti. Perdonawa, janipiniw mayampis juchanakamat amtaskät, ukham sarakiwa. Ukham siw Diosax. Diosax siwa, janiw maykutsa amtaskit, jupax q'al janq'upin jaytawayxichiw. Janq'upin q'ul jaysuwayxichiw. Jupanakax creepxapxañapakiwa. Pero Satanasasti, ukax guiwa, yaqha direccionaruw guiaraki Satanasax. Nayax predicatwa evangelio. Tataxaxa katuqarakiwa perdón de pecado, kimsür faltkipan jiwañapataki. Taqpach familianakasawa, familianakawa perdón de pecado katuqawayxa. Nayax wal yuspagarta, walja jaqinakaru predicawayta evangelio. Janiw necesariokiti, jiwasax sum lurañatakiti. Jiwasax juchak lurtänxa. Ukax janiw problemäkiti. Janiw jiwaspachpax salvasksnati. Jesucristowa salvistu jiwasaru. Jesusasti cruzan crucificatänwa, ukatwa taqpach maldicionaw taqi tukuyawayi. Jiwasax justotänwa, santorakïtänwa. Ukhamti jumanakax creepxasma ukkhaxa. Ukham wali facilarakiwa. Aka salvacionax facilañapawa. Wali nayax sufriwayta. Salvación katuqtix ukax falsowa. Salvación verdadera jan kun lurasiwa, porque Jesucristokiwa taqpach luraway. Ukhamaw jiwasax sarsnaxa cieloruwa. Jiwas laykuwa wil wartawayi, q'al qhispiyawaysti jiwasan juchanakasa. Q'alwa, q'al limpiawayi uka pecadonakatsa. Ukhamawa Diosaxa jiwasar uñjasinxa. Janiw jiwasar pecador walja juchar rayätwa. Jichhax kunjamas q'umaxa, Jesucristowa cruzan jiwaway. Ukhama creepxta, uka creeñamawa Diosarjamawa. Amén. Jan jumanakax obranakam uñjamxamti. Jumanakaxa uñjapxam Jesucristoru. Urañäniwa. Padre Dios, yuspagarapxsmawa. Nän jiwasaxa juchanak lurtänwa walja. Ukatxa maldadnakar kayraktanwa. Pero Jesucristo jutawayi. Jupawa librawayistu taqpach juchanakarsa. Jupanakaw q'al qhispiyawayistu maravillosamente. Ukat jichhüruxa khitinakatix predicapxta evangelio ukhamar jiwasaw luristati. Yaqharu yanapayista, yuspagarapxsmawa Diosa. Oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Gracias.